Ri perile nongonoko i ngula ya vutivi mi amukela hi Mlungisi Xivamba. A hi langutiseni nhlokomhaka ya madyambu ya namuntlha. Hi langutisa makungu ya ku veka hosinkulu ya Vatsonga Machangana leyi nga na malembe yo tala yi ri karhi yi kaneriwa. Nongonoko lowu lo kandziyisiwa a hi nge koti ku teka tinqingho, kambe mi nga hi tsalela eka Facebook na Twitter, kona hi kumeka hi ngula ya vutivi. Mhaka ya ku vekiwa ka hosinkulu ya Vatsonga Machangana ya ha ya mahlweni no kaneriwa. Ku na xiviko lexi nga humesiwa hi va Nhlangano wa Rixaka xo komba ndlela eka ku pfuna ku kuma xitshunxo eka mhaka leyi. Xiviko lexi xi nyikiwe tihosi leswaku va kota ku swi hlela no ku kuma ku pfumelelana hi mhaka ya hosinkulu. Tihosinkulu laha tikweni ti kuma mpimanyeto wa kwalomu ka 640 wa mamiliyoni hi lembe ku ya hi swiviko swa 2014 swa miholo ya tihosi. Hosinkulu ya ka Zulu Goodwill Zwelithini u kume mpimanyeto wo ringana mamiliyoni 70 wa tirhandi kumbe 71.3 million eka lembe ximali leri. Kwalomu ko tlula mamiliyoni 20 wa vanhu laha tikweni va le hansi ka vufambisi bya tihosi. Xivutiso i ku xana Vatsonga Machangana va ta swi kota ku kuma hosinkulu, nakona nkoka wa vuhosinkulu eka rixaka leri hi wihi? Hi vulavula na Hosi N'wamitwa wa vumbirhi, va yimele Vatsonga Machangana Royal Leadership Unity ku kanerisana hi mhaka leyi. Ndabezitha ri perile, hi tlhela hi mamukela nakambe eka ngula ya vutivi. Ri perile muhaxi Xivamba, ri perile. Inkomu. Ndabezitha, mi rhume va rixaka leswaku va mi pfuna ku lulamisa mhaka leyi. A mi va rhume yini kahle kahle ku va mi pfuna hi yini tanihi tihosi? I ntiyiso muhaxi, hi va rhumile va rixaka ku va hi pfuna hi mhaka leyi. Mi nga vutisa ku hikwalaho ka yini hi rhuma va rixaka? Va rixaka loko hina tihosi hi vumbe vun'we leswi hi ngo i Royal Leaders Unity, hi vone leswaku swantswa hi tirhisana na va rixaka forum lava swi nga swi dyondzeki eka rixaka ra ka hina, va ta hi pfuna hi ku lavisisa ngopfu na mhaka leyi hi vulavulaka hi yona ya vuhosinkulu. Kambe muhaxi navela ku ku hlamusela ku ri swi twisiseka swinene ku swi sukele kwini. Hina rixaka ra Vatsonga Machangani, loko ni lava ku mi yisa le ndzhaku leyi loko ku ta mfumo wa xihlawuhlawu hi 1961, Verwoerd a ku n'wina vantima mi fanele mi sungula ku tifuma. Hina haleni a hi ri kusuhi na Vavhenda na Vasotho, se va hatla vona hi ku va tshame ndhawu yin'we va ku ha hina ha pfumela ku tifuma, Vavhenda ha pfumela ku tifuma, kambe loko swi ta ka hina Vatsonga Machangani ku ve na swiphiqonyana hikuva hi nga tshama ku hambana. Handle ka ku tshama ku hambana muhaxi, hi hambane na hi swivongo. Ku na va ka Valoyi, ku na va ka Nkuna, ku na va ka N'wanati. Se a swi nga olovi leswaku nkarhi wolowuya hi kota ku hatla hi hlamula Verwoerd hi timhaka ta ku na hina hi lava ku tifuma. Mara vakhalabye lavaya va ri kona nkarhi wa kona, va hosi Nxumalo, va hosi Mhlava, va hosi N'wamitwa, va hosi Mhinga, va kote ku hlangana va burisana hi mhaka leyi. Va kota ku la ku hi ya kwini, hikuva loko ho ka hi nga hlangani, hina hi nga kusuhi na Vavhenda hi ta cheriwa Vavhendeni, n'we mi nga kusuhi na Vasotho mi cheriwa eka Vasotho. Va swi vona ku impela hi nga swi kota ku hlangana, mara hi lava ku hi va na lava vona ku nyana ku fana hina sweswi hi nge te hi lava rixaka forum ku va ta va ta va na hina. Se vona va ya kombela Professor Hudson Ntsanwisi, a ri muprofesa le University ya Turfloop, khale ka Turfloop, sweswi University of ya Limpopo. Se ku sungula Homeland. Yi tile Homeland, yi herile 1994, ku ta the New Democratic Government ya ku ha tifuma. Se loko hi fikile hina Vatsonga Machangani, ku fikela hi nga va hi ri ka enkanyini wa le ndzulakaneni, van'wani Machangani lavaya va yisiwa Mpumalanga, van'wani va sala Limpopo. Se hi vona leswaku hi ta endlisa ku yini hikuva hi hambanile, mfumo wa xihlawuhlawu wu tile wu herile, hi le ka mfumo wa hina, hi ku swantswa hi endla yini? Hi hlangana. Kutani hi ti 6 ta November 2015 ku ta miehleketo leswaku a hi hlanganeni n'wina tihosi ta ka hina, hi hlanganele Karibo leyi. Mativa muhaxi, loko miehleketo leyi ya hata ya ku hi hlangana, a hi lo hlayela tihosi ta hina ta Vatsonga Machangani ku hi vangani. Nkarhi wa kona a hi nga hundzi 34, 32. Okay, Ndabezitha, ni kombela ku mi nghena non'wini hi ku titsongahata. Loko se mi hlanganile, ma swi kota ku twanana ku ri ku kumeka hosinkulu ya Vatsonga Machangani? Muhaxi, na mina ni kombela ku nghena non'wini. Na ha ta kona leswaku loko se hi hlanganile, hi vulavula ku hi fanele ku va hi kuma hosi ya le hosinkulu ya Vatsonga Machangana. Hi vone ku a swi nge endleki hi leswi a hi hambanise swona ku hi nga bva hi ku sweswi hi kuma hosinkulu ya Vatsonga Machangana, handle ka ku va hi endla vun'we. Hi mhaka leyi hi nga vula leswaku Vatsonga Machangani Royal Leaders Unity a xi ri ndlela leyi a hi lava ku famba hi yona, ku loko hi nga hlanganangi, hi nga twananangi, a hi nga swi koti ku kuma hosinkulu ya Machangana. Se mhaka yeleyo hi nga ya. Okay, i mhaka leyi mi nga za mi kumeka mi vumbeke hi ndlela leyi. So swiviko leswi swa va rixaka leswi va nga mi rhumela swona, leswi mi va rhumile, va swi kota ku mi bulela ndlela ya ku tanihi tihosi ta Vatsonga Machangana mi kongoma kwini ku ya hlawula hosinkulu? Inkomo muhaxi, xiviko va hi nyike xona hi siku ra ti 6 eMopani eKruger Park, hi laha a hi va kombele ha kona ku fambani mi ya hi endlela vulavisisi ku na hina hi nga swi kotisa ku yini ku va hi va na hosinkulu ya Vatsonga Machangana. Mufambisi lonkulu kumbe chairperson ya rixaka a nga Professor Nkondo na swirho swa rixaka va lavisisile, va kongomisaka timhaka ta nawu, lava tivaka nawu, va kongomisaka timhaka ta matimu, va kongomisa na ku va na lavaya va nga ya va ya kombela vuhosinkulu va tsandzeka, va kombela na le ka tihosi tin'wanyani ku mhaka leyi hi nga yi endlisa ku yini. Se hi va rhuma ku famba ni mi ya hi lavisisela yona mhaka leyi. Impela va yi tisile loko hi ri le Mopani mhaka leyi. Va fika va hi andlelela yona hi leswi hi nga va komberisa swona, hi ku ya hi ku swi fanele swi famba hi nawu wa Republic of South Africa. Swi fanele swi famba na hi mhaka ya matimu ku vanhu mani i mani u huma kwihi. Okay, Ndabezitha, ni kombela ku mi khoma ya ku xaviseni sweswi. Loko hi vuya mavhengeleni mi ta hetisisa ku ri va mi pfune va komba yihi ndlela. Hi ta ya mahlweni na nongonoko Ngula Vutivi. Loko hi vuya mavhengeleni hi ya mahlweni na nongonoko, a hi rhangeni hi hundza hi laha. Ri perile nongonoko i Ngula ya Vutivi, hi ya mahlweni na ku vulavula hi mhaka ya ku kuma hosinkulu ya Vatsonga Machangana. Hi vulavula na muchaviseki Ndabezitha N'wamitwa wa vumbirhi. Ndabezitha, se hi vuyile va ka swiviko leswi va nga mi nyika swona va Rixaka Forum, va mi nyike swibumabumelo swa mavito kumbe n'wina tanihi tihosi ma ha ta tlhela mi fanele ku tshama hansi mi hlela swiviko swa vona? Inkomo muhaxi, a va hi nyikangi swibumabumelo swa mavito, hikuva loko hina hi va rhumile a va hi va hi kumela ndlela leyi hi nga ta hi nga fambisaka xiswona ku kuma vuhosinkulu. Va lo hi andlalela report leyi a hi va rhume yona, va ku loko mi fanele mi kuma hosinkulu, xo sungula mi na ntwanano lowu mi nga na wona. Xa vumbirhi, hina va rixaka hi lavisisile hi kuma ku swilaveko swa nawu hi leswi na leswi na leswi. Hi karhi hi languta timhaka ta nawu, ma swi vona leswaku hi na Framework Amendment Act ya 2009. Se va hi byela swa ku laha ka Amendment Act liya ya 2009, swilaveko leswi swi nga kona swa ku loko mi lava ku kuma hosinkulu mi endlisa leswi na leswi na leswi, va hi hlamusele swona. Se va ku hina va rixaka. Okay. So Hina va rixaka. Yes, yana ni mahlweni Ndabezitha. Hina va rixaka ho lava ku mi nyika xiviko hi laha mi nga hi kombela ha kona, mara a hi ti na mavito ya tihosinkulu ku mi teka loyi na loyi na loyi. Okay, Ndabezitha, mi vona nga ku mi ya lava hosinkulu kumbe tihosinkulu ta Vatsonga Machangana? Inkomo muhaxi, na vona timhaka ta hosinkulu kumbe tihosinkulu, loko yi ri hosinkulu yi va yi fambelana na rixaka relero. Se hina sweswi hi Vatsonga Machangani Royal Leaders Unity, se a hi fanele hi kuma hosinkulu ya Vatsonga Machangani Royal Leaders Unity eka nkarhi wa sweswi, hikuva a hi si hambanahambana, ha famba hi Vatsonga Machangani. Okay, ni ta vuya ka n'wina Ndabezitha ku nga ri khale. Amoyeni sweswi hi na nkulukumba Ntsako Xivambu. Ntsako Xivambu u tiva timhaka ta ndhavuko, tlhelo na timhaka ta vukosi, kumbe ku langutisa mhaka leyi ku enta, i khale karhi a tsala hi yona na ku yi hlela. Xivambu, ri perile, hi mamukerile ka Ngula ya Vutivi. Ri perile Xivamba na vahlaleri va SABC 2 na Ngula ya Vutivi. Inkomu. Swa koteka emafuyatha ku hi kuma hosinkulu ya Vatsonga Machangana ku ya hi n'wina? A ni ri tivi mina rixaka leri va nge i Vatsonga Machangana. Ni tiva rixaka ra Vatsonga, laha ehansi ka rixaka ra Vatsonga ku nga na mintlawantlawa leyi katsaka na vo Machangana. A swi koteki ku hi nga kuma hosi ya rixaka ra Vatsonga. A ni nge vulavuleli swa Machangana hi ku a ni swi tivi, swi tiva hi va ka Soshangana. Kambe a swi koteki ku mi nga kuma hosinkulu ya Vatsonga, hikuva rixaka ra Vatsonga hi xilungu leswi hi nga ku vula ku it's a horizontal group, i rixaka leri nga na tinxaka exikarhi. Swi vula leswaku loko mi lava tihosi, mi fanele mi kuma tihosi ta tinxaka to karhi kwalaha xikarhi ka rixaka rerelero, ku fana ni le ka Maxhosa va nga na tihosi ta ku ringana mune. Swi Vatsonga na leswi ka rixaka ra Maxhosa swi nga endlisa xiswona, ha fanana. Kambe tlhandlakambirhi, sweswi swa leswi va vulavulaka hi swona ha swi hlonipha, ha swi twa, kambe ku ni ntlhontlho lowu wun'wani wa lava a va veke xikoxo ka president kumbe ka commission ya tolo va ku va lava vukosi, a nga kuma report ya kusuka a khoto leyi byelaka president ku president i fanele a endla commission hi vuntshwa, xikoxo xa yena xi tlhela xi yingiseriwa. Loko hi twa ku hala tlhelo rixaka forum yi lava ku endla vukosi byin'wanyana a tlhelo ni tihosi, swa hlamarisa. A ku landzeleriwi milawu leyi nga vekiwa hi president. Sweswi Mkhari u kume xiboho lexi sukaka court lexi vulaka ku Mkhari hi masiku ya 45 president i fane a endla commission leyi faneleke yi tshama 6 months yi teka xiboho ku king ya Vatsonga hi nkarhi wolowo i mani. Na tshemba vo tala hi ta amukela loko ku ri ku commission yo humesa xiviko xexo endzhaku ka 6 months ya leyi va nga ta va tshame hansi. Kambe leswi va swi endlaka hi rixaka forum, no vona hi mavonelo ya mehe ku ri vanhu lava va nga na ku rhandza ku va ematimbeni, mara va nga landzeleli ku matimu i yini. Mina ni ri wa ka Xivambu, ni wela ehansi ka rixaka leri ri nga duma ku i Valenge kumbe Vacopi. Why va nga vuli ku Vatsonga Vacopi, va vula hina va ka hina ke? Va nga vula mundzuku na. But then Bafethu, ka rixaka ra Vatsonga ku laveka hosinkulu kumbe tihosinkulu? Eka rixaka ra Vatsonga ku laveka tihosinkulu, kambe a hi vuleni leswi va ka Nxumalo, hambi vanhu vo vulavula swin'wana, va tsandzekile a Constitutional Court. Swi vula ku loyi a nga ta vula a ku Nxumalo u n'wi endla hosi, i ta va a karhi a kanetana na vumbiwa bya tiko ra Afrika-Dzonga. So hi leswi vanhu lava nga salela lava a va ri na swikoxo i vanharhu, aka hi susa Nxumalo lowa vumune, i va ka Valoyi lava representaka hi va ka Makhuva na va ka N'wamintwa, i va ka Mkhari kahle hala tlhelo i va ka Mhinga. I vanhu lava van'wani lava swikoxo swa vona swi nga helangiki hi ndlela ya kahle, leswi loko vo lava ku swi tlhontlha kumbe ku swi challenge a court va nga kumaka mbuyelo wun'wanyana. So hi nga va na tihosi tinharhu, ku nga hosi ya ka Valoyi, ku nga va hosi ya van'wanati ya ka Mhinga, ku nga va hosi ya kusuka ka Mkhari. Loko ku ri ku hi fanele hi va na tihosi nkulu kumbe leswi hi nge hi ti-king, kambe lowu a hi ntolovelo eka rixaka ra Vatsonga, hikuva hi rixaka ra Vatsonga na hina tanihi Vatsonga hi ri vukosi a byi peli nambu. Hi Xitsonga swi vula leswi va vula leswi loko nghala. Yi nghena enkoveni, yi tlula yi ya hala ka nkova, yi fika yi hundzuka mbyana, a ya ha vi nghala. Swona loko mina ni ri hosi, ni ri eka ganga leri ra nkova, ni tlulela eka hosi yin'wanyana, ni hundzuka hlonga ra hosi liya. Okay. Mafiyata, hi ku komisa swinene, ba ka nhlangano lowu u vulavuriwaka hi hosi N'wamitwa wa vumbirhi sweswi, swa mi vona nga ku swi ta pfuna ku ololoxa xiphiqo lexi nga kona xa vuhosinkulu la ka rixaka ra Vatsonga kumbe rixaka ra Vatsonga na Machangana? A swi nge pfuni. Rixaka Forum i group ya leswi hi xilungu hi nga vulaka ku i ti-elite. A va represent kumbe ku yimela hina vaakatiko hi ku angarhela. Swi tika ngopfu ku mi va na nhlangano lowu wu nga nhlangano wa vanhu vo karhi, wa ntlawa wa vanhu vo karhi, a hi swi tekeni va ku swidyondzeki swo karhi, mara a wu koti ku yimela mani na mani loyi a nga switandini. Loko hi fanele hi lunghisa swirhalanganyi swa vukosi na swa ndhavuko, a hi tirhiseni minhlangano leyi kotaka ku yimela vaakatiko hi ku angarhela. Swin'wana leswi hi dlayaka i ku hi lava vuhosi hina Vatsonga, kambe tihosi ta ku tala ta hina ti hava magandzelo. Vukosi i gandzelo, vukosi i misava. Vo tala lava nge va lava vuhosi lebyi va hava ni misava yinene ya ku komba ku misava ya mina hi liya la. I ya va hosi njhani u ri hava misava? I ya va hosi njhani i ri hava gandzelo? Loko hosi yi ri na gandzelo, loko ku nga ni mpfula, yi ya gandzelweni, ya kombela mikwembu ya ka vona tanihi hosi ku mikwembu mpfula a yini. Hi swin'wana leswi swi nga na nkoka ngopfu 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 ka huka timhaka ta vuhosi. Okay, Mafiyata, hi khensile swinene, hi ta tlhela hi vuya ka wena loko hi va mavhengeleni. Hi ya mahlweni hi vulavula na hosi N'wamitwa wa vumbirhi ku langutisa mhaka ya vuhosinkulu bya Vatsonga Machangana. A hi rhangeni hundza hi laha. Xikombelo xa mina lexi a ni ta lava ku hi rhanga hi lunghisa xona, kumbe siku rin'wana a hi ta va na yona nhlamulo, kumbe a hi ta va na yona hosi, swi ta njhani ku va na Matsonga Machangani? Machangani i yini? Matsonga i yini? Kumbe siku rin'wana hi nga yi kuma hosi ke? Mara loko ha ha vitana Matsonga Machangani, i swi swimbirhi, hi nge pfuki hi kumini hosi. Ku va Machangana hi nga ri na hosi ku fana na Mavhenda na Mazulu a swi tshamisekangi. I swa nkoka swinene ku hi va na hosi. Loko hi languta ndzhaku, a ku ri na Vonghunghunyani. Se loko ho kota ku landzelerisa mhaka liyani ya khale, ku na hina Machangana hi va na hosi ku fana na Mavhenda na Mazulu. History ya landzeleriwa. President Mbeki va swi vuli kahle ku Hintsa, Sekhukhune, Makhado, Nghunghunyani ti warrior kings ta hina. Se loko va swi vulini, loko hi lava king, hi ya lava ntukulu wa vanhu lava loyi a nga recognized kwala South Africa as a senior traditional leader, ivi ku tlakusiwa xitifiketi xa yena xi ya ka vuking, hi hetini. Hayi leswaku vhota vhota ingaku ho lava ku vhota xikolo committee. Hosinkulu ya rixaka ro karhi a swi hoxa ngopfu xandla ka ku kuma vukorhokeri kusuka ka mfumo wa le xikarhi, ende ku pfumaleka ka hosinkulu ya Matsonga Machangana a hi swona swi endlaka leswaku hi tekeriwa hansi hi tinxaka letin'wana. Kambe ku va na hosinkulu, ha swi vona kwalomu ka tindhawu tin'wani va nga na tihosinkulu leswaku va tihosinkulu leti to tirhela mindyangu ya tona kumbe swirho swo karhi leswi nga swirho swa ndyangu ku ti vuyerisa. Mina a ni voni ku ri na nkoka wa ku va ku ri na hosinkulu etikweni, hi ku vanhu lavaya like a ku na xilo lexi va pfunaka hi xona than ku dya mali, va corrupt, cause ma kona matiko man'wana laha tihosinkulu ti nga kona, mara a ku na ku cinca, a ku na nchumu. Okay, hi tlha hi ya mahlweni na Ndhavezitha N'wamitwa wa vumbirhi, kambe lexi ni lavaka leswaku mi xi tekela nhlokweni eka vahlaleri va nongonoko va Rixaka Forum, a hi va rhambile la ka nongonoko lowu, va lo ti humesa va ku a va nge koti ku vulavula eka nkarhi wa sweswi. Loko se va tshamisekile, va ta hi hlamusela. Ndhavezitha, ni tlhela ni vuya ka n'wina. Mi veke nkarhi kumbe swipimelo swa ku fika emakumu ka mhaka leyi, laha mi nga ta humesela xithunxo lexi mi nga ta va mi xi tekile tanihi tihosi? Impela muhaxi, hi vekile nkarhi na swipimelo swa ku hi ta tlhela hi vuya kambe hi n'hweti ya January, hi ta hlangana, hikuva vuhosi byi le ndyangu. Leswaku va Ndhavezitha va tlhela va ya kaya va ya burisana hi swona na ti-royal council ta vona. Ene xin'wana lexi ni lavaka ku hlamusela muhaxi hileswaku ku za hi ku Vatsonga Machangani hileswaku va ringetile lava va tihosi ta va ka Nxumalo va yile va ya hluleka, va ka Valoyi va ya hluleka, va ka van'wana va hluleka, va ka Njhakanjhaka va yile. Mara ya vona yi le ka review, hi ta va sweswi hi karhi hi yimele review ya vona ku review ya vona loko yi vuya yi ta vuya yi yime hi ndlela yini. Loko yi vuya yi tshamisekile va kote ku va va landzela swilaveko leswi a swi lavekaka hi ta khensa swinene. Se hi mhaka leyi loko va tsandzekile van'wanati va ka Valoyi va ka Amashangana hi nge te a swi antswi hi ku hi ya hi Vatsonga Machangani. Debate ya ku loyi i Mutsonga loyi Muchangani is a very valid debate, mara yi lava nkarhi wun'wani hi vulavula hi yona. Okay, Ndabezitha, swi tika kwini ku loko mi tshamile tani hi tihosi ta ka hehe mi langutisa laha mi twanana mi pfumelelana ku hi leyi hosinkulu kumbe hi leti tihosinkulu a hi pfumelelaneni a hi fambeni hi ya nyika president wa republic? Hi mhaka leyi loko va ka rixaka va hi andlalele xiviko xa vona, va hi nyika na leswi va nga swi tsala in black and white swiviko leswiya. Va Ndhavezitha hi nyikiwile swiviko leswi, ha fanele hi ya tshama hansi hi swi hlela kahle, hi hlaya hi vona ku xana ka mhaka leyi hi ta huma njhani ka yona, hikuva hi lo sala hi ri van'wani lava hi nga riki na vuhosinkulu. Swi kona swin'wana leswi loko hi nga ri na vuhosinkulu hi kayivelaka, hi ku ingaku loko ku ri na mhaka yo karhi yin'wana yi fanele yi yisiwa hi loyi mi n'wi rhumaka ku yisa ka president kumbe endla leswi na leswi, kambe lawa yo va matshalatshala lawa hi ma endlaka ku xana hi nga swi kota ku hi va na hosinkulu. Ndabezitha, nkarhi wa ku wa baleka, ni kombela ku mi vutisa lexi. A mi nge yisi ka rixaka, rixaka ri kombetela loyi xi nga n'wi vatha ku Ndabezitha yi vo hosinkulu ya hina, a mi lavi ku yi yisa ka vanhu? Swa fanela, hosi i hosi hi vanhu, ku nge vi hosi ku nga ri na vanhu. Mhaka leyi va Ndhavezitha va ha tlheleke va ya na yona kaya va ya tshama hansi va yi basisa va vulavula. Swa boha hi yisa ka rixaka ku hina hi kanele hi fika laha, hikuva rixaka ra hina na rona a ri fanele ri languteriwa hansi, hikuva hi ringana tinxaka tin'wana na tin'wana. Okay, Ndhavezitha N'wamitwa wa vumbirhi, hi khensa swinene nkarhi wa n'wina, hi khensile loko mi hi nyike nkarhi. I makumu ya nongonoko Ngula ya Vutivi. Hi ta tlhela hi hlangana kambe ka nkarhi lowu nga ta landzela. Mi nga hi bela riqingho eka 011 7146435 hi nkarhi wa ntirho ntsena, kumbe mi hi tsalela eka ngula@sabc.co.za kumbe eka Facebook na Twitter hi kumeka hi Ngula ya Vutivi. Yi lehile mhaka leyi, yi ta lava nkarhi nakambe. A tlhela hi hlangana nakambe ka nkarhi lowu nga ta landzela. Ri pereke inkomu.